Molweni family yasekhaya isendime erasteleni lekhantri kwakhona athemba kuhle kusekuhle nakuthi sonwabile akho zingxaki. Bethuna angiqale ngokuxolisa mani ngenxa yobunintsi bezinto nangenxa yoba into yoba ngubana singade sifike kulo 100 bendijonge ukuya apha kule group ndiphantse ndayilibala le group ndincedwe yile message bethuna kabhuti yaqonda into yoba ngubana nangona ke ndisoloko ndimaxhaphisi njengoba nindibona ndisendleleni ndigcwalisa izitepu zam zika-Sweatcoin ke ikhona enye into ndihambeleyo but nayo Sweatcoin iyabala apha ecaleni bethuna. Mandithethe nondiyakholwa lolapha estudio Rasta weCountry anicacisele ndoniyonixacisa apha endleleni kanti kukho umoya obhurubhuruzana ningandiva apha. So Rasta, over to you ndoda enkulu. Abantu balinde kuwe apha estudio bengicela ucacise kakuhle into ka-Sweatcoin. Yeke bhuti mani ke bethuna andizoba sabuza mpilo ke bethuna kuba uRasta weCountry besethethile nani ndava ba niphilile nonwabile uyaqonda qha ke ndibhukile nifuna ukwazi ngalo Sweatcoin bethuna. uSweatcoin unemali kwaye uSweatcoin is real, you understand. Abantu abathi kuni uSweatcoin akanamali, uSweatcoin akakho real, nisichithele ixesha, bona bachithelane nexesha ngaloo mfitshifitshi bayithethayo. Siyathanda mawuthetha ngento ndibonise ne-review, so phambi kokuba ndithethe ndicela sibukele napha sonke bethuna kuqala. Apha ensukwini kumatshi ke lo suka kuwe yenge-notification esuka ka-Sweatcoin esithi imali yami iredi mani ndiyoyikhupha. Ndayijonga uba yimalini njini $120 ndahamba ndiyoyikhupha kanti apho zisamaseko. Ndazifilisha in ke zonke ezi fomu bathi mandizifilishe in. Ndivuma nawe xa ufikelwe yimali yakho zingothuki ewe ziifomu ezizifilisha in ndiye ndadeba ke ikuponi yami yakopiti yongena straight kwa-PayPal imali yam eziba uyibona nantsi apha ezantsi. Kangendiphothise maseko mna ke ndendihamba ndiyoshopisha kwaShein kwakudala bendifuna ushopisha. I-payment ya-successful zahamba iintsuku yafika ipasele yam. Injalo ke family yasekhaya. Ndiyayiqonda uba inoba so-over excited ngokufuna uyazi uba yenziwa njani kwaye ikhutshwa njani le mali apha kulo Sweatcoin. Ima ke siyaza apho ndilungiselela loo nto ngoku. Solar panel yam lena beyilet light. So yeah, it's up to you uba ufuna uqhubekeka uthi ku-Sweatcoin si-scam awunamali okanye ufuna ungena kwi-comment section zam ngoku as we speaking uyojoyina kulaa link uqhubekeke wena uhambe wenze challenges ezi uzawuwina nawe njengathi basiwina, you understand. Ewe ke ithamsanqaza sokoli kuwe because nam nawo amaxesha ndizihamba ii-challenges but ndingazwini, but yeah ukuzwina kwam jonga. Yes ke family yasekhaya, imistake yabantu abaninzi when it comes to Sweatcoin baye bangene kwilink bayidownloade and then babazenzele bavele ngohamba, you understand. Abazifundanga ii-rules zegame, abazifundanga ii-terms and conditions, you understand, but umntu avele njengokwenza ahambe and acinga uba xa ehambe 3000 steps une-3000 yena funeka wethruwile. No, iziteps zakho ayomali yakho, ziziteps zakho, but you do need iziteps zakho ukuze ukwazi ukhupha imali yakho. Nanoba ndiyavakala kakuhle na, iziteps zakho ayomali but you do need iziteps zakho ukuze ukwazi ukhupha imali yakho. Ndiyeza apho. NeRasta wena uyenza njani imali? Imali ndiyenza ngee-challenges apha ku-Sweatcoin. Kukho laa nto kuthiwa zii-challenges, ii-clubs, you understand, whereby kuthiwa hamba mhlawumbi i-150k steps and then stand a chance of winning $100, you understand. Uyava kuthiwani stand a chance of winning $100. Akuthiwa you're gonna win $100 100% xa ugqibile uhamba la 150k steps, you understand, because sibanintsi bethuna bayihambayo. Yi-competition, yi-challenge, you understand. Sibanintsi, siba more than 100 abazawuyenza la challenge, ufumaniseke uba siyayigqiba, you understand. So wena eyona nto funeka uyenzile, funeka uyazi uba uyazimisela at least la 150,000 steps umgqibe within a short period of 5 days, you understand. Ube phaa kwabantu bakwi-top 5 ekugqibeni lalaa nto ezaa steps uzokwazi into yoba ngubana xa kukhethwa abantu noko igama lakho liba seqeleni, you understand. I'm the living testimony. Ndiyanibonisa into yoba ngubana bendikhe ndawina, yes bendikhe ndawina. And then okwesibini ke xa ubona uba amandrasa nento ezi-challenges izandisokolisa mna. Okwesibini imali uyenza njani? Uyenza ngee-referrals. Ilula kakhulu ke le, ayihambisi ayithini, uhlala phantsi njengam ubeke ifowuni yakho apha phantsi uadvertise uSweatcoin. Okanye uba ukwazi ufuna ukwenza video neentloni, uthathe ilinki yakho usende kwi-social media ehlobo neze ngalo, uinvite abantu ku-Sweatcoin. The more abantu bengena, the more you're making money. Nalapho ndine-review, ndiyi-living testimony sendisuka uwithdrawa imali yantoni, ye-referrals. So my point is, yandiva uba ndinibonisa kwizinto ezimbini owenza ngazo imali ngo-Sweatcoin. Sisaya kwii-points zakho, iziteps zakho ezi wena ufumanise kuno-12,000 steps ucinga uba yi-12,000 rand. No, zii-steps, but yes you do need iziteps zakho in order for uba mawuthini? Ingathi wena ukho kunye nam so uyilibele nto. In order for uba mawukwazi ukhupha imali yakho, you do need iziteps zakho, yes. And then one thing about uSweatcoin, akanayo into ayivezileyo ethi kuwe bana uwithdrawa apha ngoku. No,
ufumana i-notification esuka kuye ethi ungakwazi ukuyiredeema ngoku because yintoni, ii-terms and conditions nee-rules uzilandele, uyiwinile into ethile okanye ii-points zakho zikwenzele imali ethile. Ngoku funeka unawo no-sweat wallet, but siyeza up if ever unawo, because that simply means wena akhange uzifunde ii-rules. If ever ubuzifundile ii-rules ngoyazi uba u-sweat wallet uyamneda in order for you to look uba into yoba ngabana ii-points zakho zikwenzele malini ngoku. Rasta, ezi points ke kwezi steps zakho zingena njani uthi ugqiba uyithetha uba ii-steps zakho uyazidinga in order for you ukuba ukwazi ukhupha imali yakho. Ezi steps zakho bethuna mani, nezumzekelo xa uwithdrawa imali kuye kuthiwe kuwe njengoba uwithdrawa le mali uzayiwithdrawa ngokuyinikwa nguSweatcoin, kuzawutsalwa mhlawumbi i-1500 points kwezi zakho ezi steps zakho. You understand? So uba unazo ke la 1500 steps ayizophuma imali yakho. Injalo ke femeli yasekhaya, ndiyathemba wonke umntu uye wacacelwa ngento kaSweatcoin, into yoba ngaba nenze kanjani imali. Masingeneni kuSweatcoin bethuna senze nemali sonke. It's not just uSweatcoin ke femeli yasekhaya, zinintsi gqithi ii-apps zamanje neplaka ngazo apha. Ndingavuya kakhulu uba sinokhula sibe yifemeli simane sikwazi ukwenza imali sonke online, into enjalo bethuna. One love.